צו קענט איר אביסל שילדערין לאדזש, ווי איז דאס געווען אלס א שטאט? אה, די אלטע שטאט לאדזש, די גרעסטע אין איז געווען וואס האט געהייסן די באלעט, באלוטי אין פויליש, ווי ס'איז געווען, דאס איז געווען אין, לאדזש איז אנטשטאנען אלס א שטאט פון א קליין שטעטל ווי ס'האט געהייסן לוטקא, נאט לוטקא, איז געווען דארט, איז געווען א אזוי נישט קיין טייכל, נאר ס'איז געווען א, ס'האט געפלאסן, געפלאסן אביסל וואסער, און דאס איז געווען, האט געהייסן, פון דעם האט עס געהייסן, מען איז געפארן דארט אויף אויף לוטקעס, אן boat, rowing boat, אזוי אז דאס האט גענומען, געקריגן די נאמען פון לאדזש, און און לאדזש איז געווען די שנעלסטע אנטוויקלטע שטאט אין אייראפע. אין אנפאנג ניינצנטן יארהונדערט איז עס געווען א דערפל, און ביי די אויסברוך פון די מלחמה איבער 100 יאר איז עס געווען די צווייטע גרעסטע שטאט אין פוילן אין צאל פון מענטשן און אויסער פון די אינדוסטרי, ווייל לאדזש האט מען אויסער מען האט געוויסט אין די וועלט מען האט געזאגט אז לאדזש איז די צווייטע מאנטשעסטער אין ענגלאנד, ווייל די טעקסטיל אינדוסטרי אין ענגלאנד איז אויך געווען, מאנטשעסטער איז געווען די שטאט פון טעקסטיל. און אין אייער קינדער יארן ווי האט עס אויסגעזען די גאסן? די גאסן, אויך שילדערן די גאסן ווי מיר, ווי ס'איז געווען די געגנט פון באלוטע איז געווען 95% איז געווען אידיש, אידן. ווי מ'איז געגאנען האט מען זיך געקענט נאר פארשטענדיגן אין אידיש. אסאך פון די עלטערע גענעראציע האט געקאנט א זייער שוואכן פויליש, אבער פויליש נישט אינגאנצן, ווייל פוילן איז געווען אין איר געשיכטע, עס איז געווארן צעטיילט פון אקופאנטן, פון מזרח, פון מערב, פון צפון, און פוילן איז געווען אויך די אומגליקליך לאנד וואס איז געווען די גרעניץ צווישן מערב און מערב און Eastern Europe, אזוי אז ווען עמיצער האט געוואלט טעריטאריע האט אקופירט פוילן, ווי ס'איז געווען די פרוסישע מאכט וואס איז געווען, ס'האט שפעטער געווארן דייטשלאנד, די רוסישע וואס איז געווען די צארישע, און אויך פון אונגאריש עסטרייך, אזוי און ס'איז געווען א גרויסער אונטערשיד פון וועלכע פון וועלכע אקופאציעס אקופירנדיגע לענדער זענען געווען אין די אין די אין די געגנטן. אממייסטן אנטוויקלט איז געווען אין אין לערנען איז געווען פון די אונגארישע עסטרייכישע אקופאציע. דארט האבן אידן געהאט מער מעגליכקייטן זיך צו אנטוויקלען, אבער דער מער רעוואלוציאנערע איז געווען פון רוסישן אקופאציע, וואס איז געווען אונטער די רוסישע אקופאציע.